Rekomendasi keycaps buat kalian yang lagi pengen modif keyboard atau bosan sama keycaps selamanya. Kenalin dulu, ini tuh keycaps dari Fury Cube ya, dengan motif lightning atau petir. Widih, belum dipasang aja udah kelihatan cakep guys. Lihat deh. Nah, untuk keycaps ini tuh tipenya side print ya, jadi tulisannya ada di samping guys, bukan di bagian atasnya. Bahannya sendiri menggunakan bahan PBT ya, yang lumayan tebal. Dan untuk tipenya ini cherry profile guys. Totalnya ini ada 126 key ya, jadi kalau keyboard kalian 65%, 70% atau bahkan full size sekalipun, ini masih bisa pakai keycaps ini. Gak usah lama-lama, let's go kita pasang si keycapsnya. Gokil, setelah kepasang ini sih cakep banget ya, lihat deh looknya. Untuk backlightnya ini kelihatan cakep banget ya, karena keycapsnya ini tuh tembus RGB kayak gini guys. Nah, buat kalian yang mau juga produknya udah gua taruh di keranjang di bawah ya, langsung gas check out sekarang juga guys. Sekian dari gua, thank you dan jangan lupa follow.